Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb los kawm rau AP 28 ntawm no. Ua ntej peb yuav mus kawm no, thov nej sawv daws pab mus ກົດຕິດຕາມ rau kuv tshooj ntawm no kom kuv muaj ກຳລັງໃຈ ua lawm yav tom ntej. Tam sim no peb mus kawm kiag rau peb khub ntawm no, khub dub, khub liab thiab khub xiav hauv kawg no. Ces peb mus rau khub thib ib ntawm no. Khub ntawm no, tus thib ib nyeem hais tias ກົດ, tus nplai la sab saud. Tus thib ob nyeem hais tias ກົບ, kaw qhov ncauj. Peb mus ຕົວຢ່າງ khub thib ib saum no, ກົດ ntawm no. ກົດ ntawm no, nws siv mus rau xws li ກົດໝາຍ, ກົດລະບຽບ, ກົດກະຕິກາ, hais tias ກົດປຸ່ມ na, yam cov pob nyem nyem na. Lawv hais tias, Nplog hais tias kom yus nyem lub pob ntawd no ces lawv hais tias ກົດປຸ່ມນີ້ ປຸ່ມນັ້ນ no na. Lawv hais tias ກົດປຸ່ມຢູ່ໂທລະສັບ na, nyem cov pob nyob hauv xov tooj no ces lawv hais tias ກົດປຸ່ມ no. Los yog hais tias ກົດເກນ no na. Ces peb los mus ຕົວຢ່າງ lo thib ob, ກົບ ntawm no. ກົບ ntawm no lus Hmoob ces txhais tau hais tias yog qav, yog qav o los yog tias ib txhia lawv hu tias qav nyuj no kuv kuj paub tsis zoo thiab yom. Cov qav loj loj no no ces Nplog hais tias ກົບ no na. ຕົວຢ່າງ xws li peb mus ສ້າງປະໂຫຍກ, ຊື້ກົບ, ໃສ່ເບັດກົບ, ຢາກກິນກົບ, los yog hais tias ລ້ຽງກົບ, los yog tias ຂາຍກົບ na. ຕົວຢ່າງ ces nws siv mus li ntawd. Ces peb los rau khub thib ob hauv qab no, khub liab no. Khub no ces tus thib ib nyeem hais tias ຊ້າງ, tus thib ob nyeem hais tias ສ້າງ, ib yam na, nyeem sib thooj tshaj plaws na. Tus thib ib ntawm no, ຊ້າງ ntawm no, siv rau xws li tias ກໍ່ສ້າງ, ສ້າງສາ, ສ້າງບ້ານເຮືອນ, ສ້າງແຜນ, los yog tias ສ້າງອາຄານ no na. Lus Hmoob ces txhais tias tsim, tsim ub tsim no no ces lawv siv tus ຊ້າງ thib ib no. Ces peb nqis los rau tus ສ້າງ thib ob no. ສ້າງ ntawm no no ces txhais tau hais tias yog ntxhw. Lus Hmoob ces txhais tau tias ntxhw xwb. ຊ້າງປ່າ ces yog ntxhw hav zoov. ງາຊ້າງ no ces yog kaus ntxhw. Ces nej nco li ntawd. Ces peb nqis kiag los rau khub thib peb hauv qab no. Khub hauv no no ces tus thib ib nyeem hais tias ໂດນ, tus nplai la sab saud, ໂດນ. Tus thib ob nyeem hais tias ໂດມ, kaw qhov ncauj. Tus thib ib saum no, ໂດນ, ntawm no, Nplog hais xws li tias ໂດນນານ. Yam nws ntev ntev los na, ntev ntev ces Nplog hais tias ໂດນນານ, ໂດນປານໃດ, ntev ntev npaum li cas no na. Los yog tias ໃຊ້ເວລາດົນ, siv sij hawm ntev, los hais tias ດົນແທ້, hais tias ntev ua luaj li no na. Tus thib ib ntawm no nej txhob xav xum rau tus thib ob. Ces peb mus txhais tus thib ob hauv no. Tus thib ob no ໂດມ, kaw qhov ncauj, ໂດມ. ໂດມ ntawm no no ces lus Hmoob txhais tau hais tias hnia. Koj hnia tej pa ub pa no ces lawv hais tias ໂດມ no na. Xws li tias ໂດມກິນ, ໂດມກິນ, hnia pa, los yog hnia thiab nws pov tsw dab tsi na, ໂດມກິນ. Los yog tias ຢາດົມ na, lub tshuaj thaum peb txhawv ntswg peb hnia hnia na, lub tshuaj kheej kheej peb hnia hnia ntawd no ces Nplog hu tias ຢາດົມ, tshuaj hnia no na. Ces peb mus rau lo kawg nkaus, ໂດມນ້ຳຫອມ, hnia tshuaj tsw qab. Cov ນ້ຳຫອມ peb hais tias cov tshuaj tsw qab ntawd ces hais tias ໂດມນ້ຳຫອມ no na. Ces hnub no ces es phim ntawm no peb muab los kawm li no es thov nej sawv daws nco ntsoov raws li qhov kuv sau los ntawm no. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau EP 19 es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.